5 menurun. 5 menurun. 6 kotak, huruf ketiga N. Pertanyaannya, orang batuk dilarang minum. Nah, dilarang minum minuman. Ini kalau tidak bisa menjawab, aduh, berarti nggak bisa. Bensin. Ini bensin masih jawabannya. Sumpah gua nggak tahu. Lu mau jawab itu? Iya. Ya jangan yang batuk lu, yang Sebentar. nggak boleh minum bensin. Kita kunci. Apakah Apakah bensin? orang batuk dilarang minum bensin?